Eestis tekib aastas ligi 1,5 miljardit koni, millest umbes miljard lõpetab tänaval. Üks maha visatud suitsukoni laguneb kuni 15 aastat, mürgitades ligi kuupmeetri mulda ja sama palju vett. Lisaks võib aknast lendulastud suitsukoni põhjustada ulatusliku maastiku põlengu. Iga suitsetaja südameasi on vastutada selle eest, et nende tegevus teisi ohtu ei paneks. Seega, ära kuluta asjata päästjate ressurssi ja vabane konist õigesti.